One, two, three, come on. Halo warga Betawi dimanapun kamu berada ya. Jangan lupa nonton YouTube-nya Sebakul karena film komedinya bagus banget, lucu banget, pokoknya menghibur banget. Dan jangan lupa kalian kalau udah nonton like, comment, and subscribe. Orangnya Sebakul, udah dateng. oh, sebakul. Udah siapin ini makanan. Serialnya anak Betawi. Jangan lupa saksikan Sebakul. Yeay! Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Apa kabarnya, Pak? Baik. Ya ilah se, makanan begini doang. Saya ini mah makanan gopean, saya. Oh, tanggal tua yang penting kita sediain air tuh ada makanan dikit juga nih, Pak. Ya udahlah, nggak apa-apa dah. Yang penting bisa minum. Assalamualaikum. Kok Baik, apa? Alhamdulillah. Ini, Pak, kita haus banget. Nih, boleh. Yang ada warnanya, yang ada warnanya. Ya udah bisa itu modelnya bagaimana kalau ini? Ya ampun lah tanggal tua kok. Iya tanggal tua Yang ada ya. warnanya kok tanggal tua ya. Iya. Itu tangan lumayan buat ngopi. Stop, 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 stop. Duduk, duduk, duduk. Berdiri, berdiri, berdiri. Itu napa? Ribet amat yang di tangan itu taruh dulu kenapa? Taruh. Duduk, duduk, duduk. Angkat tangan, angkat tangan. Oh, ini sih ribet banget mau foto gayanya. Ya elah. Ah, Dah, ngerjain aja orang. Lah, siapa yang ngerjain, Bang? Nah itu tadi orang jalan disuruh jongkok, disuruh berdiri, disuruh nungging. Lah, sama lagi selfie. Kita lagi selfie selfie, Bang. Orang suka gue jelas sama. Iya, Situ yang agak jelas. Ayo, ayo. Duduk, duduk, duduk. Berdiri, berdiri. Ya elah, ribet banget sih. Lu moto gaya apa? Ribet-ribet begitu. Udah ngomong apaan itu ya? Gue dengerin dah. Dah, ini kok orang apa sih lagi? Gue pengen ngomong kok sama lu kok. Lu mau ngomong apaan? Itu kok masalah warisan. Ngomong duit arisan itu. Buset, duit arisan juga pake. Emang lu mau pakai buat apaan? Mak, mak, mak. Mak, lu mak dulu udah tahu mak. Hilang lu gangguin malu aja. Lalu udah kayak kamu teh gua lama di sini. Yaudah ya, gua pulang dulu ya, Po ya, ada tamu ya. Dulu, Po. Kita dulu, Po. Tar dulu sini, Po. Ya si Mpok, gua belum ngomong apa, udah balik aja sih lu, Po. Wah, bener-bener ini orang. Bilangin dah ah, si sama si Poyana dah. Bener nih. Stop, stop, stop. Kan kemana? Mana kek lah, ngilangin pusing gua, bete di rumah. Ya udahlah, kita ke mall aja lah. Ya udah, ayolah, paman yuk. Pokoknya gua laporin nih ya sama temen-temen gua. Oh, ada Vespa. Nah ya, Okta. Ah, ilah. Ya, jangan nggak bisa pakai diengkol lagi lah. Ada-ada aja sih. Kalau buru-buru juga. Bisa kagak nih gua? Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Ngambek, jangan ngambek. Diam. Ya, jam mati. Kenapa ini Vespa ya? Bilang ya, mana dia tahu ya? Apa kok? Ini Bang, Vespa kita mati. Tadi kagak. Sini ada nih. Lah ada Bang, Mas Ilo kagak. Turun apa ini ya? Benerin dulu. Emang abang bisa? Bisa kalau dirinya. Lah banyak banget ini servisan banget. Tapi ini mah nih ruang-ruang bunganya sini. Oh, bisa berdiri jongkok gitu kan. Oh begitu iya. Bang. Boleh dah. Beneran dah pesta kita dah. Kalau begitu dah. Iya, tinggal aja. Ke mall mana nih? Ah, ke mall mana aja nih? Nih. Wis, enak dong. Gue traktir ya. Oke deh. Gimana caranya? Sip. Ya udah Bang, benerin pesta kita ya. Ya. Yang nggak mahal. Bang, baru amat ya. Oh, Cipe. Di tuh gimana ceritanya pakai dipakai sama temen lu? Lu nggak boleh begitu, Po. Lu kata siapa emang? Gabut dengan dewek tadi, lu pada ngomong berdua. Lu nggak boleh fitnah, Po. Lu jangan nutupin temen akrab lu dah. Nah, begitu amat sih lu. Udah lah, lu masih 11-12 sama dia. Astagfirullahaladzim, ngapa itu dia ya? Butuh banget sama kita. Udah dah. Oke. Pak, sini kita lagi dah. Sini. Bet, apa sih? Sakit banget ini. Ayo mahal aja tangan. Iya, bagus begini nih. Dengerin. Apa? Duit harusnya mau dipakai. Sama siapa? Sama si Isi. Masa? Lu kalau dibilangin jangan masa-masa dah. Bener, gue denger dewek. Lah, ngapa gue diserang berdua begini sih? Iya, gue mau pengen Kata gosip aja. Kata gue denger dewek tadi. Dia ngobrol sama siapa? Dia berdua sama Cipe. Ngomong depan rumahnya. Coba lu kan yang ngomong, jadi lu biar tanggung jawab lu berubah. Dulu, gue mau beli beras dulu. Ayo udah gampang beras mah gampang. Udah gampang, rumah gue banyak beras mah. Biar clear. Kan saya ngomong dulu gue beli beras. Udah gampang beras mah. Udah ada rumah gue. Udah enggak gue yang beras. Nanti dia bilang gosip. Jadi dia harus tanggung jawab. Nggak boleh ngomong sembarangan. Ise. Ngapa? Apa sih, Po? Sini. Ada apaan? Kita mau nanya. Gue nggak nyangka lu orangnya begitu, pakai-pakai uang arisan segala. Ya Allah, Po. Apaan sih nih, Po? Lu udah diamanatin juga sama kita orang buat megang arisan, masa lu begitu sih, Se? Ya Allah, Po. Ini masalahnya apaan sih, Po? Gue jadi bingung dah, Po. Udah deh, lu jujur aja. Ya, ayo mesti jujur gimana sih, Po? Lah itu duit arisan lu pakai kan? Benar apa enggak? Udah ngomong. Lah ini ada apaan nih rame-rame? Hah? Iya Cipe sini. Ini, Po. Coba jelasin, Po. Dipakai kan sama si Ise? Po nggak boleh fitnah dulu. Orang gua denger deh. Iya nih, kita dari dia mau tahu kebenarannya. Jadi gini, Po, ceritanya dia tuh udah mau, emang dia niatnya tuh mau pakai buat adiknya kuliah. Dipakai sama dia, Po. Gua dengernya makanya duit arisan pakai sama si Ise. Lu baru setengahnya kali. Gua nggak dengerinnya kagak sepenuhnya, separuh-separuh. Tahu, baru separuh lu. Jadi Mendingan lu tanya langsung. Minta maaf lah, lain kali harus yang jelas ngasih infonya. Makanya, Po, kalau belum selesai dengan ceritanya, jangan diumbar-umbar dulu. Jadi fitnah kan?